Croes yn ôl i chi at gylch y Defaid a ni nawr yn adran y Croes Bridiau ac yn nosbarth yr ŵyn gyda dim gwad cyfandirol. Nawr te, y ddau Rhys yn Bred a fi. Y beina dwi'n meddwl ar fi'n gwneud I benderfyniad, lle mae am fynd? Dwi'n meddwl eithaf mae syffo cross mules ar y pen. Ond mae'n anodd I weid wrth edrych ar nhw, ond dwi'n meddwl mae wedi pigo'r peiri gorau mas o'r bwnsyn wedi i ddechrau banta. A mae'n cael tasg anodd iawn yn dweud? O, di, mae gwmynt o gwahaniaeth rhywun pob par o ddefe fan hyn. Ti'n modd gweud, jyst wrth edrych, prin yw'r gorau, chi'n modd? Ach edrych lan y llinell, ti'n gweld nawr 1, 2, 3, 5 par. Nawr, o'n I ddim yn siŵr iawn beth oedd y bryd yma, ond basiam. Basiam, ori. Ie. Wel, dwi'n credu bydden nhw yn amlwg yn ennill y cysadleuaeth wlan. Oes, mae Coto wlan, maen nhw weddol dwy, mae'n I siwr o... A safon o wlan, edrych ti ar y crimp hwnna, yn dyfe? Odi. Sio mae hwnna wedi cael ei wneud, mae hwnna yn safonol ti hwn. Ond mae rai bo'r gwlan hwnna'n gwato lot. Mae'n anodd I byrniadu wrth lan edrych. Odi. A mae'n anoddach fyth, mae'n siŵr, I baratoi'n ar gyfer y sioe. Mae gwaith golchi na. A cael y gwair a'r gwell mas o'r glan, yn dyfe? Eisiau mwy na head and shoulders arni, no? A fi feddwl, fi wedi clywed hefyd, Rhys, bod ti'n dipyn o iodlwr. Ti'n rhoi dro arni? O, diolch. Mae'n ei fore yma. I ddweud, tra bod ni'n aros i'r beirniad I orffen ar, o iodl fach i ni, dim an? A na gyd I chi'n cael. Chi'n lwcus cael gwynt yna. Cymerwch i'r ffifer o braif nawr. Hei, os nid y camera troi at nhw unwaith to I ni gael un iodl fach arall, fi'n credu fydde fe werth e. Dim an nawr I, sy'n arall. Dim an. Arbennig, Rhys, da iawn ti. Mae rhaid I ni werthyn yn dosau. Mae cael sport wrth o Mae rhaid cael sport. Bo fi ddim gwarta clats nhw. Sorti. Clats? Clats. Clats. Ie, clash, fe? Wel, na, clats. Dwp. A beth ti'n galw bwcedi? Pail. Pail. A peile? Achos hwnna lot o confusion I ni, ond oedd e? Oedd yn, pan bod yn helpu ni triadog, oedd yn gweud, reit, ai ôl y peiled e, fe? O, ydw. A beth yw peiled e? Peil, bwced, gleid. Dim syniad y fi. Iawn, reit. Mae'r beirniad wrth I nawr yn cyffwrdd trin a thrafod y trydydd par. So, da ni Ilan Evans, Llechwedd y Gair Conwy. Yn ail ar hyn o bryd, Hill Farm Swydd Gaerloiw, a wedyn Price a Pari Pendra Powys sydd ar frig y rhestr ar hyn o bryd. A dwi'n mynd I gadw nhw fel hyn? Wel, I fod yn ffwrs, sa'n siŵr, mae power, ni'n gweld yn y rei cynta, mae power yn y ddoi lafod yma. A hyd, just chwch ar lled y corff, dwi'n meddwl neu siŵr fod y rei lled, o mae ar fi'n neud I... Mae'r I galw mae'r I banau? Nawr yn de, ori. Mae fe siŵr o fod yn cadw nhw fel maen nhw? Ori, wedyn ni. A beth yw'r rai cyntaf yma yw Suffolk Croes Miwlen. Mae'r Suffolk, mae dylanwr y Suffolk wedi bod yn gref iawn yn ein diadelloedd ni yma yng Nghymru ers blynyddoedd. Un o'n Bridiau Cynhenid hynaf ni yn y Deyrnas Unedig, y Suffolk. Odi, wel I ni bod ni'n wsod, ti'n bydd nhw'n Felly, maen nhw'n versatile iawn, so chi groes nhw unrhyw beth, a chi'n mynd I gael good wyn mas ohonyn nhw, sy'n ni'n meddwl. Ori, sy'n mwyn beth chi'n cael, chi wastod yn cael y hyd a'r lled na'r pwyr trwy'r corff I gyd. Mae wastod a lot o gig ar y garcas. A thyfiant, maen nhw'n tyfu'n gyflym yn dweud Suffolk. A maen nhw'n twai yn David. Ori. Yn bach yn awddach I wyna yn y textiles fyd. Pendyn o bach yn llai o seis. Fi'n cytuno na ti fyna. A fi'n credu ar ôl I Rhys I fod yn siadog, mae fe'n cytuno hefyd. O, siwr o fod. E cael gres I drad fanna. O, ei na, oedd y cael amser wyd yn I Cysgu gwell dyn am fyr amser? Na, John. Ni stopo siarad. Se'n rad o fi cael gysgu'n gwell. Yn lwcus. Nawr te, mae'r beirniad dal I gwneud I benderfyniad. Mae fe'n tynnu y par cyntaf nawr ymlaen. Felly, ddim yn siŵr eto. Mae sawl par pwerus arall ma. Oedd e wedi galw am yr Ibana, o'n i'n meddwl bod e sel I fendith ar y drefn, ond doedd e ddim. Mae e'n pwslo to wedyn ni. Ydy. Ond mae'n cadw'r cyntaf ar ail yr un peth. Odi. Odi'n. Ond wedyn mae da ni doi gwdwyn yn y trydydd mynd yn nawr. Ond sa'n gweld bod nhw yn bag mor cyson ar safle cyntaf ar ail. Maen nhw'n dwt os bydden ni, I wso gair cyffredin. Maen nhw jyst wedi cymaru'r cyntaf ar ail. Maen nhw jyst bach yn llai o seis, bach llai o led yn nhw, bach yn fyrrach a llai o drwnder corff. O, mae e wedi tynnu nawr y pedwerydd ymlaen. Odi. Yn lle yr un oedd yn drydydd. Felly oedd eisiau newid rhywbeth, oedd e ddim yn hollol hapus gyda'i benderfyniad.
Ie, na, we, ond wedyn ni bod e mwy saff o'i bethau nawr, ond mae jobi'n anodd iawn da ge. Anodd iawn ydw e. Ond mae'r ffaith bod e'n cymryd i amser yn dangos bod rhoi amser i bob un par ac yn mynd trwyddo nhw'n ofalus iawn er mwyn bod yn rhoi... A nhw'n credu bod yn adlewyrched o'r safon o stoc sy'n ma heddi. Se ddim y safon gystel, falle byddai'n pigo'r mas yn haws. Ond mae'r safon mor uchel, mae'n gwneud mwy o jobyn o fe bigo'r gorau. Fel ambell i gystadleuau stoc, drwch chi mod chi'n gwneud ambell i beth chi'n cael 4 yn ifel. A maen nhw'n hawdd iawn i farnu. Diolch yn fawr iawn i chi'ch doi, ac am y iodl. Diolch yn fawr Rhys. A dyna ni, enillwyr, Price and Parry Pendre Powys. Wel, llonggwerchiadau, congratulations. Thank you very much. Well, I thought you'd had it, and then I think you wanted to change his mind. Yeah, a bit nerve-wracking, but yeah, no, over the moon a bit. Yeah. Were you shaking? Yeah, a little bit, but yeah. But what does it mean to you? Oh, yeah, we've been doing this class for a few years, so it's quite nice to have a red in the end, yeah, so yeah, just keep them. Yeah, thank you very much. Llonggwerchiadau. Cheers, thank you.